Bien, continuando con la plática sobre lo que es la egofonía, decíamos en los pacientes que tienen derrames pleurales pequeños o bien que tienen tumores parenquimatosos, cambia el tono y el timbre de la voz escuchada sobre el tórax y a esto se le conoce como egofonía. Vamos nuevamente a escuchar cómo se percibiría, la voz en un parénquima pulmonar sano cuando a un paciente le pedimos que diga la letra I, y después en el mismo paciente en la zona donde está la condensación pleural, es decir, el derrame pleural, le pedimos que diga nuevamente la letra I y vamos a captar nuevamente la diferencia. Bien, eso es lo que normalmente escucharíamos nosotros cuando le pedimos al paciente que diga la letra I, y con nuestro estetoscopio vamos a auscultar sobre la pared torácica donde hay parénquima sano. Ahora nuevamente, ¿cómo escucharíamos cuando lo hacemos sobre un derrame pleural, como es la egofonía? Fíjense cómo parece que dice ey, ey. Bien, la pectoriloquia áfona. Cuando existen pequeños derrames pleurales también, o bien cuando hay zonas de atelectasia, sobre todo de atelectasias obstructivas, es posible percibir en el tórax la voz articulada y clara cuando le pedimos al paciente que cuchichee. Cuchichear es hablar en voz baja. ¿Sí? En este caso, por ejemplo, en este ejemplo, el paciente va a decir 1, 2, 3, pero le vamos a pedir que lo diga cuchicheado. Si nosotros al paciente le pidiéramos que dijera 1, 2, 3, así con un timbre y tono normal, nosotros escucharíamos egofonía, como fue el ejemplo que pusimos anteriormente cuando le pedimos que dijera la letra I. Lo escucharíamos lejano, tembloroso. Pero si vaya en el mismo paciente en el cual percibimos la egofonía, le pedimos que diga una palabra que pudiera ser la misma I u otra palabra cuchicheada, que en este caso, repito, le vamos a pedir que diga 1, 2, 3, pero que diga 1, 2, 3, 1, 2, 3, o sea, cuchicheado, mientras nosotros auscultamos en tórax, sobre la pared torácica, vamos a notar la diferencia entre la región sana y la región bajo la cual se encuentra el derrame. Entonces vamos a pedirle al paciente que mientras le colocamos el diafragma del estetoscopio en una zona sana de su tórax, en una zona donde no tenemos problemas con el parénquima, que nos diga el 1, 2, 3 cuchicheado, 1, 2, 3, y posteriormente en el área de consolidación pleural, en el área de derrame pleural o de atelectasia, le pedimos lo mismo y vamos a escuchar, vamos a notar claramente la diferencia. Primero vamos a escuchar ese 1, 2, 3 cuchicheado en una área sana.
¿Lo notaron? Aquí le estamos pidiendo al paciente que cuchichee 1, 2, 3. Y vean cómo se escucha como el tañir de tambores, ¿no? Como ruido de tambores, no se entiende absolutamente nada. Pero cuando hay un derrame pleural, el hecho de que ese líquido sea buen transmisor del sonido va a permitirnos que lo escuchemos de una manera mucho más inteligible. Vamos entonces a colocar el estetoscopio pidiéndole que diga 1, 2, 3 cuchicheado en el área de derrame pleural, y esto es la pectoriloquia áfona. Ok, pueden ustedes notar claramente la diferencia. 1, 2, 3 cuchicheado en el área sana. Y ahora 1, 2, 3 cuchicheado en una zona con derrame pleural o atelectasia. Bien, esa es la pectoriloquia áfona. Insistimos en que la auscultación de la voz deberá hacerse mientras el paciente menciona con la misma intensidad y tono semejantes a la del frémito vocal, y su intensidad normal, la intensidad normal de la resonancia de las palabras que vamos a escuchar, pues se condicionará en el parénquima sano por los mismos factores que condicionan el frémito, que ya lo dijimos: el grosor de la pared torácica, la permeabilidad y el grosor de los tubos, las características sonoras de la voz del paciente y desde luego la consistencia del parénquima pulmonar. Una vez más insistimos que hay que pedirle al paciente que tosa de vez en cuando para que esto, la tos, mueva las secreciones, y sobre todo cuando escuchamos estertores se hagan más evidentes al haber desplazamiento de las secreciones de los sitios donde están estancados y nos puedan generar los ruidos con mayor claridad. Este es un pequeño mapa conceptual o cuadro sinóptico en el cual nos dice la auscultación de tórax se hace con el estetoscopio, es comparativa, simétrica, ordenada y completa. 2 tiempos. Número 1, escuchar el murmullo vesicular con sus componentes glótico y alveolar. Número 1, identificamos el componente glótico, el alveolar. Puede haber ruidos agregados, como son los estertores, que pueden ser secos o húmedos. Los secos serían la rudeza respiratoria, el estridor, el roncus, la sibilancia, los estertores crujientes. Los húmedos pues serían los crepitantes, los subcrepitantes y el gorgoteo. Por otro lado están los ruidos pleurales, en donde predominan básicamente los frotes. Esto es, si nos regresamos, cuando nosotros le pedimos al paciente que cada vez que le coloquemos el estetoscopio en su tórax, inspire profundamente por la nariz y luego suelte el aire por la boca.
es decir, la auscultación del murmullo vesicular. En un segundo tiempo viene la auscultación de la pectoriloquia, la auscultación de la voz transmitida en el tórax, la cual decíamos normalmente se percibe desarticulada, confusa, lejana, estridente, pero en algunos padecimientos broncopulmonares o pleuropulmonares, como son las neumonías, las atelectasias, los derrames pleurales, podemos encontrar alteraciones como son la broncofonía, la egofonía y la pectoriloquia áfona. Estos son las alteraciones, son los problemas, son los cambios que podemos nosotros percibir en la auscultación. Esto es un pequeño mapa conceptual, esta es una pequeña reseña de lo que es la auscultación de tórax, y ya creo que de una manera minuciosa, detallada, pudimos relatar, hablar y describir cada una de estas situaciones. La tos. ¿Qué es la tos? Pues la tos es un mecanismo de defensa. La tos es necesaria, ¿sí? La mayoría de los mecanismos de defensa de nuestro cuerpo son desagradables. La fiebre, por ejemplo, el vómito, la diarrea, son desagradables. La tos también es desagradable, pero son necesarias. Y la tos es necesaria porque la tos lo que genera es que haya una presión muy alta contenida dentro de los pulmones, que súbitamente se suelta, y al soltarse con una gran velocidad impulsa hacia arriba, hacia la boca, las secreciones que van escurriendo hacia los espacios respiratorios. Y como lo dice aquí, pues la tos es un acto reflejo que también puede ser provocado voluntariamente. De hecho, ya dijimos que hay que pedirle al paciente que tosa de vez en cuando mientras lo auscultamos. Es un mecanismo defensivo muy eficaz destinado a mantener despejadas las vías respiratorias. Aquí hago hincapié, muchachos, cuando una persona tiene tos, sea niño, sea joven, sea adulto mayor, cuando una persona tiene tos húmeda, tiene tos con expectoración, están totalmente contraindicados los béquicos, ¿sí? Los béquicos o antitusígenos, aquí se los voy a anotar. Los béquicos. Déjenme localizar la primera, aquí está. Porque si ustedes le dan un antitusígeno a una persona, pues sencillamente van a quitarle ese mecanismo de defensa. Un béquico, ¿sí? Es lo mismo que un antitusígeno. Hay que dejarlo que tosa. Hay que dejarlo que tosa, o en todo caso hay que darle micronebulizaciones para que las secreciones se hagan más delgadas, para que no sean tan viscosas, para que se hagan más líquidas y puedan ser expulsadas más fácilmente. Y por eso también a una persona cuando tiene tos con secreciones abundantes le indicamos que tome mucha agua, para que esta agua diluya las secreciones y sean más fácil de expulsar. Si ustedes a una persona que tiene un cuadro respiratorio alto y tiene mucha tos le dan antitusígenos, pues si logran contenerle la tos, pues van a hacer que se sienta mejor. Le están dando a ustedes un medicamento paliativo para que le disminuya la molestia de la tos, pero le están quitando ese mecanismo de defensa que evita que el moco, las secreciones se deslicen hacia las áreas respiratorias, y esto puede terminar en una neumonía. Entonces, totalmente prohibidos, totalmente derogados, totalmente contraindicados los antitusígenos en pacientes con tos, sobre todo con tos húmeda, con tos con expectoración.
La irritación o obstrucción de las vías aéreas activan el reflejo y ayudan a mantener permeables los bronquios respiratorios. El mecanismo de la tos está regulado por un centro nervioso específico situado en el bulbo raquídeo y se desarrolla en 3 fases que se suceden rápidamente. Bien, en el siguiente video hablaremos de las fases de la tos y hablaremos, para finalizar este capítulo, de la maniobra de Heimlich. Hasta aquí con este primer video. Continuamos.